xa ndizoyisa esibondeni bomama, ndicela nje uqale ndohlule into yoba ukhona vayisa umohluko kwilokhwe oyithenga kwaWoolworths nebhatyi yenkonzo. Ngoba eyakwaWoolworths mama uSeheri uyaya ufike ushophishe ujonge uthathe ekufanelayo uyinxibe kuwe esiqwini. Kodwa isimanga le yalapha ecaweni ibhatyi awusuke uyithathe uyinxibe, yona iba lilaphu elithathwayo lithungwe. Kodwa phambi koba uyifake esiqwini sakho kuba khona inceku, isicaka sikaThixo esiyithathayo siqale siyisikelele. Sithi xa siyisikelele noba imfitshane noba inkulu noba ifanele awuyinxibeli mfaneleko, kodwa i-overall yokwenza umsebenzi kaThixo. Lo mama uvayisi uyisebenzele le bhatyi, ngoba Nkosi yam ubumbona bakhona oomama bathi xa beyinxibileyo ibhatyi, mama uSeheri siyakwazi uyinxiba kodwa uThixo bengekho kuthi. Siyakwazi uyinxiba siyinxibele umfaneleko mama uvayisi, kuba uzibona uba wena uyintombi kanantsi kodwa intliziyo yakho ibingatshiswanga. Kodwa nomama yena akayinxibanga nje, ndiva apha uba uhambile ethetha ngelizwi likaThixo, ngoba sinelizwi likaThixo sinobomi ngalo. Nkosi yam uthetha ubuthetha wathi sathengwa ngegazi. Nkosi yam izono zethu zahlanjwa zaba mhlophe, kodwa bakhona abanxiba ibhatyi besantyumbantyumbeka ebumnyameni. Sizayixhoma ibhatyi kaMagambo. Nkosi yam umsebenzele uThixo, futhi ibilijoni elifele emfazweni. uMagambo ebesithi xa keculayo uvuka uyitsala emazantsi. Makahambe ayophuma umsebenzele uThixo, akakhange abeliyilili. Hey.